Epaara kogenda Nyagitari. Mogwancha boigo? Aiga tindochi gose mogogete bono. Ah, iga iga friends, epaara eye omweshimiwa Kirage. Gose momaete omweshimiwa oyo? Abanto ba Kiebe ba Gesusu bekanga amaboko igoro boka. Kende onye nabange more. Tinkoa omweshimiwa oyo nabakwanere, tokwane edaika eyemo yoka, ekiagera nkogenda tore naende mono tikiamoka. Mokamanya koimoka, mokamoa chikura hamsini. Mbarenge bacha goakera naende kera gekura boronge, tiga ndore. Mwensi, kerage ntaete mbe omweshimiwa kerage konyora tari nainche. Bono nanyora ng'a lazima abe nainche, naritora namotebia ng'a igaa friends ninka, aa friends igaa ninka, sokoro yane nore ase insa, omogaka maragia, ase engencho y'amache ayio, ekero omogaka oria kare mwanyu ntagete anywe amache. Iga amache ayio lazima aremwe, atirimboke asoe iga iga, agende nonya ngochia koa emate iga iga, aria akomanya omochokoro one iga aba nare. Gose nabo ere igo? Igo omweshimiwa, amache aro lazima toenane. Naende amapi, chipaara chinyinge nkoigora tore gusii engima. Naende ntaete mbakere mbuya mono bo ase abaeshimiwa batano banyori bari masaba, bane noo bare na inchara. Oyomo agoteba ng'a UDA are nini, naende ng'a bono iga enational government eche ekoremere chipaara chionsi. Ee, egento ekio gekobwata chibicha igo kere igo. Abanto baminto ba Friends ntagete mbakere mbuya mono, ntagete mbweri bari more paara, bari more paara gochia igoro. Ekeragita keria ekenene ngocha kere egekoiyeria emete eria na konyesaria. Butora bono iga. Nyebutore rero na mambia ende onyore yaerire. Baria gaki bechae. Kwaratorire naye kwararieire oboremi bw'eserekari. Igo bono ki echae eria gekoinywa ancha naye ekero okorwara nario orache orosiwu nyomba. Mogwancha boigo? Abanto baminto egento ki'omoerio. Nintaete mbasabe mwensi, ntaete mbasabe mwensi pi, totware omorembe, ekero twatwarire omorembe tonyare gokonya gusii yaito. Ebasari, Mheshimiwa otebire, nabaete chimilioni isato, eround eye nabaire chimilioni isano chiokoenana ebasari. Erusa eye goansa tariki ishirini na saba na nane mpaka chitariki ikomi na isano nkoenana tore thank you with your team. Chief noare iga iga, make sure ng'a gwacoordinatire ebinto ebi bionsi pi tobwatane. Contractor, ntaete ngosabe aye oyaro, epara eye kogoikire igoro aria, nonya naye ekero gwaikire tobase goika iga aria, gaki beka esoe nonya na esukuru ime aria, esukuru eria ere rogoro iga aria, ng'aki ekorokwa? Kegogi. Ekerekita bono chidakika ibere iga, nonya namaguta okogenderia para, togoikeria iga aria. Mogwancha akore boigo? Abateri, abateri ase eprogram, igo ntagete ntigere iga agwo, ngosabe, kora egasi engiya. Naende epara kera keyarosigwe, gaki nainwe tiga kobeka omogoko mo mwatanga omogoko naende omogoko osarie epara. Epara eye nini mogotumia. Ntoigwanaine? Ntaete mbasabe mwensi, epaara ekero edrainage yakorirwe monyetigete, naende chief, abachief igoro nainge nabarabwo abwo basi ebatete boka nabo bakorenda epaara, naye nyerende. Naende abanto mbare iga iga batabwati ebitambulisho. Mbaiyo batabwati ebitambulisho? Tore abange lakini kura motori goaka. Abanto abange basubati banywa omobwango iga mbabwati ebitambulisho. Ee nkobasaba chief ena na chief omo naende ng'osa tobasaba kende. Mogwancha boigo? Aye bono koganeti kende onye koganeti ki aye mborie. Rigia oyo, rigia oyo motebie ng'aki, aye ndigeri, ndigeri gavana, ribaga naye nkoboria abanto egento gaki gie ID, tiga arang'a. Nabo ngokwa otenenere egasi eyio egenderere. Mogwancha boigo? Igo chief, chief otari ng'a tari kobori, lakini tari gocha kobori naende. Mogwancha boigo? Igo chief, thank you. Abanto mbare iga abanyaribari nataka go introduce tu. Oye! Beka okoboko igoro naende nkore ng'a noo tore nainwe. Mbuya. Ntagete nkore ekemira ekemo gioka. Omweshimiwa Kirage.